Indaulwan ti DPWH ken ni Solid North Party List Representative Ching Bernos ti panangipaima ken panakabendisyon dagiti baro renovated ken replacement classrooms iti Pangtud National High School, Dugong Elementary School ken Dugong National High School. Iti daytoy a gymnasium ken dua a temporary learning shelter wenno TLS ti nagsisinublatan ken nagserbi a temporaryo a classroom dagiti 386 nga estudyante ti Pangtud National High School iti unos ti sumagmamano a bulan. 14 a classrooms ti nasimpa iti pagadalan ken nanayunan ti dua a baro a classroom. Nakaragragsak kami ti Pangtud National High School ita kasi for the information of the Pangtudians, nakagasak tay kano, tas itay ti kaaduan, tina-repair. Gapoy ti kinadaan ken naglabas agin gined na dadael met ti dua a two-story building iti Dugong Elementary School. 5 nga old classroom ken innem a temporary learning shelter ti madama nga os-osaren dagiti estudyante ken manursuro iti Dugong Elementary School. Ket ita, pormalen analukatan ti dua a building wenno pat a classroom asukat dagiti nadadael. And as the school head, of course, I'm so grateful niya ta na-replacean dagitoy buildings me. Da kami nga ta teachers paragsakan kami unay ta nasukatan mo la dagitoy buildings. Hopefully adon to pay nayon na ma'am niya ta kurang kami pala ti 5. Hopefully may kang kami tumanen. So thank you so much to our Congressman JB Bernos and to our Ching Bernos and of course to our mayor. Dagiti grade 11 students met iti Dugong National High School iti agdamang nga agklas-klase iti temporary learning shelter. Gapumet lang ti kinadaan ken ti didigra na dadael ti classroom ken LRC ti pagadalan. Kagiddan iti aktibidad, inanunsyo ni Kong Ching ti kiddaw da ken ni Kong JB anawin a two-story building ang maipatakder iti pagadalan. At daapo pinapunduan mi kini Apo Kong JB nga additional 2-story 4 classrooms nga umay ditoy Dugong National High School. So nga orayin tayo dahil tapo barang ma-aprobaran DJ request mi ngamda kayo ti maysa kadagi jay ing requestan mi iti pondo na. So nga nakaragragsak kami manen gapwenta addan to manen umay nga 2-story building iregalo da Kong Ching Bernos ken Kong JB babaen met lang di panangidaulo ni Mayor Jaja ditoy bukay ma'am ken ni DM Jojo Sales. Maragsakan kami unay ma'am. Kiddaw ti DPWH ken ni Kong Ching ti panangsalwad ti pagadalan dagiti naited a classroom building. Naipanamnama ti adupay a mapatawad ni school buildings iti probinsya. Namnamaan nyo DepEd nga da kayo tatati mabenepisyaran ta ing nyalis da iti classrooms ta ito sumat nga talaga ti number 1 nga adu nga kasapulan iti naduma-duma nga probinsya. Classrooms ta talaga mo't nagkurkurang iti classrooms ket basit laeng mat iti da. So tatan adu ti namnaman tayo nga sumangpot nga classrooms namnamaan nyo mat nga matalaga mat nga obra amin nga kabalam mi kinapo Kong JB tapno adu ti mapasangpot mi ditoy probinsya. Ti aktibidad ket inmatangan da Mayor Jaja Bernos ken dagiti opisyal ti LGU Bukay, opisyal ti DepEd Abra, barangay officials ken da Dumapay. Jessica Boreta, Balitang Solid North.